Ya.
Este es el control de tiempo. Esto es el máximo, el medio apaga y esto es velocidad mínima. Y aquí se controla lo que es para caliente y para frío. Ahí está mínimo, ahí está máximo. Lo pueden sentir el plástico que tienen y pueden ver ahí lento y él vuelve a caliente. Ahí está el secador nuevo, podríamos decir. Mínimo, máximo potencia. Control de frío y caliente y control de tiempo. Vemos. Así es. Si lo apago, vamos a ver cómo se va a apagar ahora. Y vuelvo y enciendo otra vez. La próxima entrega, esto es Aprendiendo con Milton.